Wiro bwakwa nwithirite wina ukorobu bwega ningo kugwata ugeni kiri Nteto cheru thithatu na ru iri tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka ni 2021 amona Nteto ira nkureterete ni Minister Weru Thaa Munya kumeneria yukuri ya ngavana Kiraito na kuria thirikari guchunkuna wejani bwa tenda cha kaunti ya Meru. Atongeria ba North Imenti gwitikaniria North Imenti iganwe sub county ijire ira ward ijire kwa ithatu. Akuru baria bari mubango ne jwa thirikari jwa kwamukira mbeca gutariria kinyamara kiria bagukurukira kuona mbeca iji. Tuga kuretera gichunche kia bire kia rugono rwa mwanya kuinyirwa kwa murimi. Mwana nireto madhontuku ya narwa ni Jacinta Kagweria na nimbitagwa Maureen Kenya. Yukuri ya ngavana Kiraito Murungi Beyond Politics niriamukiritwe na njira mwanya ni ya siasa na kinya kariba kaunti ya Meru ntuku ijira yake nyuma ya kuruguria mukawene jumwe mushine jwa Nairobi wa muthia kurita uge bwawe igurura yukuri ni ngavana wa Karaja wa kaunti ya Meru Thaa Munya ureka gitene gaka ni Minister Worimi Munya akiaria na Weru TV ni amenerete ngavana Kiraito na kuga ni aremetwe ni ngugi ira athurirwe na kuria kinyarwangirwa EACC guchunkuna wejani bwa tenda cha kaunti yu. Boniface Mwongera na Nteto jikuma Nairobi. Nyume Mheshimiwa Kairo Mwangaza kumara ntukwegoro leo mbere na kumari yukuri ya gavana Kiraito Murungi no ntubako bago weta kunde nebe na Minister Thaa Munya na ndekinya mbere matha 20 jana jathira Minister Thaa Munya na shumiriti arionekene ethangurania jara gavana Kiraito Murungi andekite naite mauku yarakaumba kurita naita mauku nareke kwariria mantu amunya kawira na chiaririe wengwa ingwiri kwaritete Meru public yero thine ya collapse kinyambo oichira oichienjero nyoa ito tiumba kuona nyemwe kunyua nao ne aremeru ingwe muntu are moingwe kaita akera antu kure moingwe kandi chianire akareka antu account bakaritura ingwe ni antu bange lakini kuthama county na nathambire nyana ayantu batimenya aria kuya kwandika atu mauku twa mauku ya kwariria mantu yantu gossip columns in the newspaper hiyo sio kazi wa Meru alimpa bobo tengani Munya kithombera na kuwa ya onde tribal ile nga thirikari yewe iba oba urikuo thai ni antu bakuma nture mwe compare na record yekwa ni antu banture mwe andikite ntura yo na kinyare ba arithi Kenya mafia yeto mafia ni antu ba Kenya no ntu batailela kungi bailela nture mwe na nukurikana kinyare kondi kiandika ukira wan ni antu banture mwe bandiki we ntekwenda tala mariyetwa record iro ni kuonania ne yukunerire gavana Kiraito Murungi penji 77 augite Minister Thaa Munya kagite ne karari gavana Meru kwa mwaka jwa 2013 mwaka mwaka jwa 2017 na bamatokere na retithia thirikari kaunti Meru wenka arorerwa atiri ibatethaniritie komionda. You know, I knew even Jerry was saying some of the things we are saying here can bring trouble. I said, you're right. Ngoja watu waongee. Untu kara imuro ingwe ura na imuro ingwe county. Ketha kwenda kwa mwandiki journalist wa kuandika mauku na kuanalyze. Newe ngwe akarite utwina thina nwe. Akiendelea na kuthuri kuthokirwa wathani wa thirikari kaunti Meru Munya na naite Andre's record yewe corruption na kinya involvement ya family yewe kitenda cha Meru. Teko menyana ata anti corruption ingweri kwirita muntu aina mwekuru we ukubwithia tenda county na mwana we na record kuonania uyu muntu bwiri kurwa maibo andikaira mauko ibona kibura athomere buraitite ukethera no ambiritie the lowest you can sink involving your own family and your own children and your own wife kire mantu atenda cha county direct. What else do we need to talk about him? Reporter Nteto TV kumaja kingi na next boke Nairobi Bita Boniface Mwongera.
Akariba chuka igamba ng'ombe ni bonanite kureka kung'anirwa kwao ni mbunge ya kaunti ya Tharaka Nithi bakiuga bo ba bunge baririta ngugi na witho batikumenyithia akarikiri gikaro gia kujukia maoni ja mwingi Nteto Akariba baruga kinya batireri kwethirwa kwina gikaro ta kiu kirabatere kuthithika na reka miti ya kigina iguchemanitie na akari kujukia maoni jao. Samuel Gaishima na rugono ru Babana Akariba muchi wa chuka barabara na Modhoro nyuma ya gikaro kia MCA ba kaunti ya Tharaka Nithi kurutha na witho rwaria rurarura batiri kwigwa rwira rwa mwingi ba Nteto cha chuka rukonie bill ya mantu makigina na barabara. Akariba babariuga kamite cha kigina na barabara itatangachira mwingi mantu marwaria ruru kenda baibumeria kweja na uge bwago liu nto maketie kankwe gusa na rumashu munde kura na public participation na kuma yani kuma ntuko ni shonda gote ontombe gwito gitangaswa kana kiarirwa liu nkauri atire mauntu mo malathite kwa rwale malathite kwa rirwa mama na inchu akawainda kana ni MCS malathite kwa ria ni tukurigwa ni ma utubi ile ke ni ma mathomere banjenti ne kenda megua mbaitha inyanya matareria mbaitha itano mama thie nabo matemonire ende bariuga kamite ino iretumira anto bakai baraba gwitite rwaria niruru wikira kirore mantu makwegu na bongwa ukegwa makwenda atugwa mauntu katu kubanga banga mauntu metu Tharaka Nithi county marabati matwire na mere kila muntu antu ni mathurire muno guchuka town na nkinya maugo acha kwithirwa matika omba kunenkanagira report yembega ni mekale matithomerete antu Tharaka Nithi no ntumo ni monania ni kwibitha makugitate makwibitha afa maugete ni thainya mo machonaga obisi thaa ciiri nyonge ke bareria nthie na bo thainya nkithira mauntu ni mathirire riu ni yake matangacaga na gutikio twithagira wetha guntu tacuka muthenya nu nzenga twaguchambua gukucuka kaga chambua kuchuka cio kiathie muthambe bariuga MCA baba batora kurutha ndwaria ino na mpwempwe na gutirire baro banenkerwa maratasi makobonia imbie kaigwe kiarirwa kirikaro bibu mwananchi wa kawaida te involved tole machuka taoni tutano na mauntu ma public participation tutano na nkijaga tutano thoma form inu tumenya one bu kaunti bangite tuwatole wananchi tuone tugwetekaniria nabu kana tutetekaniria nabu bariuga kinyandwaria cia mianka ya agumbereni itiegitwe ikiruthona njira ira yagirite na kwogu kuri na obatu bwa guchonko na bainge ba MCA bagikaro giku tunenkagirwa ite tukanenkerwa ite ina na muno lakini gukatwika ite ino ite gututethia tukanenkerwa finance taligwa tukalingani wonde tukanenkerwa finance chair all on the campaign kwetu tukati kweli balabala ira thondekirwe ciale mwa lakini itigete ciakarita migunda 2022 kinya ingi ma MCA mama twaka tukauga wembe ni ule tontu nukona na mbimbi ni mabetukire ne tetethagia mwananchi wa kawaida tutasema wembe ni ule MCS wote waende nyuma ndio wenye wafanyi kazi ende Akariba babariuria MCA bago batie okurukagia ndwaria taino na gwitho bakiuga ibo babatiri korua barute guge bwago kuringana na katiba kenda bauga aramwegwa obamuntirite nkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya chuka igamba ng'ombe mbeta wa Samuel Gaishima atongeria bagisigo bunge kia North bario MCs bo batano na DCC muthenya jwanarua ni bachemanite na gwitikaniria gisigo kiu kiganwe maita jaire na gutwika sub county ijiri atongeria ba amona Akariba rabo gukarikuba ugete kuganwe ward cha municipality ntima East na West chetwe Menti North na Chonyaki East chetwe na cho West chetwe East muthumuyuki na gutwa chonkuruki batongere tune DCC wa North niwe Florence Obunga amana sibu na nini bawe atongere BMC ba wandi ciondo ithano cha North naro ni batirimene na moroto jwa kugita North kiri sub county jiri arabetikanirie wadi Nyaki East na Nyaki West chiunde sub county njeru ire gwito Menti East na sub county North idigwa na municipality Ntima West na Ntima East. As leaders we have agreed that we have proposed to create an administrative unit called IMWE East sub-county that will be carved from IMWE North, and the headquarters we have agreed to be at Dura ACC's headquarters. Na Akariba what will be now IMWE East batikaniria headquarters kethroa Dura au Kemutari.
arana ni bori thirikari yumbe gwita na mpui gutira sub county njeru ikumba gwikira maguna ya thirikari nginya gutethire gwaka kwendi kote njeru ira na ndi uterwa thura. As we are going to do the minutes and forward to the relevant office, which of course will follow the right channel up to Nairobi. Then from there we are here to wait for the approval and gazettement. Na minute ito kwenda chikangwe kenda batu sub county yetu ya gazetted na tu gweteka area etwa Imenti East. Ninyoka ya kudura kuna thina kwina ngie guto Imenti East yetu tu gwetikiria eto nyaki. We are equal. Kwa winya ke distribution of resources kutethira kwina differences nene muno ala kumba kuleta ene complaints. Baugite onto bobu bugatethire muno kire manto jege witi na mbere na kinya wandikani bangugi. Nande tuli ulia thirikari ni tange na mpwe gazeti manto jaja na ya gazeti aleke ku gazeti kule na barabara iria chigwatithanagia kuma Kithoka Mwanka kwa Ng'ombe betange na mpwe kenda tomba kwithira headquarters yetu ara twetikaniria ntuku ya Narua na barabara iria chigwatithanie Imenti East nontonekana ga keru chietange na mpwe kenda antu beto bomba kwethira bari na communication in na toge kethro to kares kiuriaza kire muchemane zuzu ageta na are home kureta siasa inge kuga tutikurikenie pato kurekania na tugwitikaniria endikota na are kethro ire na togaza kire Imenti North ikethro within as a municipality orere na inya na area kire Imenti East kana ga keru ni ara komuitari dura kwitikanirwa gwe sikombuke ke North Imenti kutho kigwitwa jairi ningerekano nyega kige sikombuke ke South Imenti ara kuonekene kwena nkuchanio indira kwa ya msemano yojuju to kugita chia sub county jiri ya me ayi to kuona twinde ora benderete na mantu za gukuchania batu ethira to gwitikaniria rieto riri itutuka represerve itukuona kwina issues na South Imenti area district igambiri na Mwanga thai bategwatanira batu tukarande turi North Imenti na twagwatanira na batu igatwitete na mbere. Nkiripotera Weru TV Mbetamudhuri Muriuki. Mbunge wa Imenti Central Kirimangushine ni amenerete MC wa Buthuguchia katikati ya Ubundi akiuga ni atejanirie ngugi ciawe na kumutigira chonthe. Mbunge ujo ariuga ngerekano njira ri MC ujo abatere kwithirwa akithondekana mbecha cia Wardford ni atejanirie na niwe utigirichio Kirimari uria kariba kumweberia murigo jo buboni taura tukumenyithwa ni Gregory Murithi. Centro na mutongera baraka imbunge ni amera Ibubundi akiuga ni wawithiritwa akithondeka barabara nyingi cia wandiji ira ciagirite kwithira njarene cia thirikari ya county na murigo jwa MCA kangwita ngo MCA ne kandi yesaraifu kinya bana ku atoromba kura kara kwire keba le ona itengo yae na itengo yawe nonto I can't be able why should I carry around murigo jwa MCA na yo mujumbe na MCA le mbio kabo taringete kura na nde gweta TV ne kwaria na kuya kuritango genereko bwa muringerete thimu nkura I TV na kanengo gonde ground then why should I suffer weta barabara kiregara kuuma mutago mwangata batai bwana ndidetie ne MCA gate MCA aya uma tabata eta na kianjogu witie mwanka na Rwanderi weta mutago ne MCA gate MCA amberia mutago weta mwanga nkuene wena memwanga kagoma ne MCA gate MCA akuma kianjogu utonyera mwanka na mwathene kumera tabata kuja kuthiuruka uyo ne MCA you people why should I carry around of other people and they are there tiganyo mpunithia mugongo onkamatithia merigo ya ntobange na nkurukikire mangushini ya muria Ibubundi urorikite gutumira kiria kwenda ithurano ni bejete ni gite kia munini wa ngabana rungura CS Peter Munyana kirema muria akombana ate na gite kinene ikethura ngugi cia MCA ni kumumira egatue kokonenkerwa kombe okamata ya kulema mutongi okomba chokerie nikyo lekeu leo gotoromba mutongi ne kombe no nenkeri kia thithi ate
aiwesekani na inyoro gwete mugongo jwa weterete muchwera kura kageto chwa kura kina ntubangira ikire babwe na ndola ekethra na ndende ate mwatha kuria gwita ngo ekethra wate gwita arite chacha cukuru agatauga bore mari akarugura muranja wa kirasi cukuru eje aria augite kithomo ni kiombete gukira bonene centrement aria kwa miaka 3 ina mithiru ya gwatirite kanya ka muthia Meru no ende konande kire mpumi cia kigero kia mwanka muthiru irari namba 3 nyuma ya Southiment na Northiment cukuru yetu ya gitauga bonding ipo contributed mwanka twethra twe namba 3 ndene ya county ya Meru watwita kuma thoni-ine cia namba 9 bwatukinya namba 3 tuturomba gukiria kiongo tweta kire bange kithomo kiamberia kwarirwa iaibo na kukire CS wa githomo George Magoa amure gutiga kwangaratania mitaratara ya githomo na ntumirite gwitania orira araumira kurita ntumiri na nkuruki gutegera wagia barimu bakongana macukuru ndakuromba ora tugwita CS wa education Magoa please not to go to confuse na kwaria different policies now and then manto jana babetu netha ire abangite jare kwenda tuthithia ethe mieri 6 kana mwaka jumwe yaga twira January tukamenya December kinyano yo tukwathithia atia lakini gutweka Magoa na aru akiumara ariuga bo yarojo akauga bo ya ugeka uga bo is causing confusion ye system wetu eneo eje njero ya education and it is one of the best system chukuru oreda arimu bana arimu batano ndo complain wa TSC ndo complain kinyambunge kuma gatauga primary wandi ne abo centro nkiripotera Nteto Shawero betamuri Gregory Ntere imwe cia buri ciithairwa na umubunene ende nyuma ya kweja kwa thirikari cia matura ontububu ibugarukite na gwitwikithia imwe cia ntere iria ciumaga bia kuria bunene imwe cia ntere ijineru irerwa riera na aria nyuma ya gukuthurwa ithima antu ntere une bambiriritie kurima matunguru nyanya na kinyampo kaingi niguo ntu kuri na muthetu jo munoru na kweja kwa rujiru kwaringa njeki urimi bu amona kwithirwa arimi bariketha maketha ja maingi o kimera gikauma thoko kirebo ni gintu wikubari akiri ni ontu ba matunguru na nyanya kuma nthigurune cia ome ya Kenya na mpithukiro ya manginyo kuringana na bo thirikari itibatere kwithirwa igitikiria matunguru na nyanya kuma ome kutonya Kenya giki ni gichunche kia biri kia rugono rwa mwanya kuinyirwa kwa murimi Silas Mugambi uria ni murimi wa matunguru ni akuinyiria ruji rukeja kung'ana murimi no arime eka nyingi na anto bakona nguge miundene ngete challenge nyingi sana mara ruji rute kung'ana mara tuketha mtu rakwenda kulimenya eke mwanuchu ende no ruji rute kung'ana tukarema mtu eke emwe na eke emwe ni kurungamira antu ontuko ni kurungamira antu banana na ndoka ya kuthia roja arukothia ruingei patwe kinya ntu babethe na mbi betha bakiona ngugi ntu na ndokora mndaya jo na eto na ro tukwendia ndokona kwina ntu nguruki antu osiste na muntu na kuona kintu ya kwitha thia kia kuria aria kurauma togi twirima tuketha thoko ithukire tukaga mbeca kwina mwanki imatongoro yange ya kuma nthiguru cia ome cia Tanzania yake ye China kitongoro gieto kia Kenya kikaga ngugi wetheja kimana na ara ni agui na ndagwacha ndera Tanzania mbeca ciao ni nkai cieto na tu turendera times 4 nundu ndawera tukure Tanzania chiringi ngiri etoro fanderi Tanzania bagura magana jana Shaban Muthe uria ni mubiashara wa matunguru ni agutariria uria thoko yunganaga kajotegera gitunguru ya kiuju hii nthiguru ya muthanga quality yake ni ya familia na Tanzania nthiguru kuringana urekari kwiro matunguru ja urana yuju ja kagironya nthiguru ingi ya Uganda Tanzania our neighboring countries endekire murimi bobo ni kumuinyiria nonduria kwa ingi twendeie tunguru negana o kilo twende kilo negana pai kurekerua thaina itunguru kirume ciringi 25 ngirendi tu ikoma ciringi 10 na ndo kumea batu twagere ku balance mbeca yu kwenda tumba gwita ngona chongo ge ikarema thoko is supply and demand meaning ira gitunguru kinyina juju kienda gwa goro na muno
ando yakinyikingi guntu kungi ando yakinyi guntu kungi ndimite ngeretia muno ni achara yakwa akingachokia nchokio kaire mundene na ndomba kuona mbecha ndomba kulima cha thatu ngona rimwe na ndo kumenya kinyana bongo nya kuthomithia withomithia chinda nuntu na ndio yogia goita mbecha ndeje oikenderea na ndio gatora kubira amwe tuikaya no nura gitungu kia nari mo kitha kina goro kira kitha kina raisi nuntu ya neighboring countries cost of production kiri murimi ithere nthi guru muno so input ira chika rwa kenda murimi aita production ni njaga nara gwetwa tutaksa mo ni muntu tu compete na nthi guru ingi tukethera batwe tutikombo chinda na nthi guru ingi. Kuringana na Silas kinya ataramu baugima bate kinyaga myundene ya arimi kubanenkera mataro kenda bona urimi buri na umithio kwa tuka nyanto bankirikacha bobongo nya kwina mirimo ere utubangikia mundene na kwina itwita maiti kwina mbi anto bankirikacha utubo tuonaga myundene nya baturiungirite aja tuitangwe na akiri etora muntu agwitata na ngwete kyanto bankirikacha ibandiki endo te muntu tuone nyomwe ukuja gutonera atwira yeye thina imbi Ntuku ya rojo mutaramu wa ndawa na manginyo akaritana murimi uria omba gutungatira kimera kiawe kiri gicunchi kia bithatu na kia muthia kia rugono ruru wa mwanya kuinyirwa kwa murimi. Nikuma kiri rugono ruru nio tukona kanya ga kunogoka ugeta kuraja nsokerete na Nteto Nkuruki. Hey, akuendangi hivyo. Baba hapo customer. Nisalipa hizi vitu ndugu zangu. I have paid. Umenunua mingi? Nimenunua pipe 300 Pepsi. Nimenunua tatati. Nimenunua sina wazi. Yeah. Hizi. Inaitwa sanitary wares. Unapeleka hiyo wapi? Hii nitakuya trip kama 15. Ndio pipe zote siende nyumbani. Wacha nikuambie friend. Yes. Ukikuja hapa Silver Sprint, ununue vitu. Hapa kubebewa ni automatically unabebewa saa hiyo. So usijisumbue hapa. Hii utabebewa mpaka nyumbani. Maliza shida zote za UPVC pipes, plastic tanks, plumbing and irrigation items, vifaa na bidhaa vya kutengeneza stima, vya kutengeneza maji, vya hardware kama vile sanitary wares, tiles, especially such tiles, rangi za kupaka nyumba na kadhalika. Pata original kutoka Silver Spread Hardwares, Meru Makutano opposite Kenya Power, Meru Town, Toko Njorincheke Street. Silver Spread, piping the future. Bibi yangu akupale kwa kona, mutamupe lefti. Wewe, bibi, na vitu zako zote tunakupeleka nyumbani. Kava kwa mwindi. Maisha London. Ukua Meru. Kabisa. Guys, Kadhu. Yes. Ija. Joy motu jore kwa turugera narwa. Mtujo ndagurite tukani na arakaja. Jojo na kinyama no. Ai, lakini ukama. Tuwakuletera mtu. Kwa Afya Plus. Afya Plus. Joy motu. He, jona mwaka vitamins na minerals. Andi ndeborugere. Tutegewe bombo eketete. Afya Millers Cooperative Society Limited athondeki ba mituka thetunege tumero na ndeba kureterete Afya Plus mutujo ankima jongeri vitamin na mineral cia kuguna mwiri jwaku na nkimeri na shamaja boibo ikinye ndukene kana supermarket rere kwina agwe wigurire mutujo ankima jwa Afya Plus umathirenja yaku winge yegekeno. Our Afya, our pride. Saturday nilikuwa Juja farm huko. Saa 4 hivi nikapigiwa simu. Kwa sababu wewe ni mshindi wa 1 million Kenya shillings. Nilikuwa nakifanya kazi ya security. Kama vile corona ilikuja, kazi ikaisha, unatoka tu na mshahara peke yake. Mshahara hata ni 10,000, sio pesa mingi. Lakini sasa nimefurahi manake tayari najua nitanunua tank
nitarekebisha hii nyumba walijenga vibaya, nataka nitoe hii roof, niweke roof nzuri, niweke mabati ya standard na nikae kama matajiri wale wengine. Mimi wakati nilikuwa town, jamaa mwingine tulikuwa nakaa na yeye, ananiambia wewe unapoteza pesa. Nikamwambia hii pesa ipotei. Mimi najua loto inasaidianga watu. Hata nisipokula hii pesa itaenda kusaidia mtu fulani. Naona ni watu wengi sana wamesaidiwa na loto. Naonanga tu kwa TV vile mnatembea, vile mnapeana misaada. Bahati haandikwi pahali, ni kujaribu. Na ukiendelea kujaribu bila kufa moyo, siku moja Mungu atakuonekania na utakula loto. Changamka, cheza loto. Changamka, cheza loto. Raino mabati ni chitaniritie gutigira kiroto giaku gigukinyanira. Nituguthondekagira mabati kuringana na wendi bwaku ari ukuonokia gicunjĩ kia 25 kia mbeca ciaku. Nituguthondekagira rangi, uraja na mung'ana kuringana na wendi bwaku. Kenero tungata bwetu bwa kirachi kia iguru buria ni amwe na gugukinyiria mabati gwaku muci utheri na mpuya ja Kenya. Turi na mabati mithemba mwanya mwanya jaria ni Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Jamenia Tile na nandi turi na Espana Tile iria ithongi kinyankoroki. Raino Mabati Factory Limited iri nandi Meru. Turiongere nyomba yetu makutano Meru, jirene ya Meru Mawa, nandi turi na mutaratara jua kuria mabati pole pole ogeta gwaka. Nkoroki no wike kana gwitia onda yaku na arua kiri page yetu ya Facebook Raino Mabati. Kugwata Nteto nkoroki turingire gukurokira namba iji. Meru ni 0740229609 na Kitengela ni 0729628199. Kana turiongere mitandaoni ya Facebook na website Raino Mabati Factory Limited. Tokorie bieto mabati jeto. The Bet King Premier League. Action kibao. Tusker kuchuana na IMWE. City Stars kupambana na Kogalo. Tusker versus AFC Leopards Friday 16th July at 3:15 p.m. Nairobi City Stars versus Gor Mahia Saturday 17th July at 3:15 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Gechokera na Nteto nkoroki Minister wa Urimi Peter Munya ni achokerete bamabati ongeria ba Meru Coffee Millers baraba kuga mawatho ja Meru ja kaoa ja kagwithia urimi bwa kaoa kuringana na atongeria ba MCC ni ati kithikia ni KPC ugekenderwa gionkake ende ithi bionthe ne biewe kanya nkoroki bariuga barua cia ithi yejagwe kuma kiri thirikari cha county antu a thirikari nene akiaria CS Munya ni areganite na untu bobo na kuga ba ne antu baraba kwenda kuangaratania murimi wa kaoa. Boniface Mongera na Nteto weji Nyume bona mbabu orano isi Meru Coffee Millers kushumire kime kethiru na konekana ipinga miende kithire ja Meru ja kaoa direct ministry urimi okorokira Minister Peter Munya tokuwa ni KPCU ne player tabangi ekaewa watuika ni orifarie bangi uzo kuna neutral body ta coffee board na ntuko naro Minister Peter Munya na mwigetwe na mushokeri ojo mtu uitwa mbabu wa cooperative ngingi nara njira ya charia eretha mire ngurare Nteto yu na ndaibu arimi bare anira mantu yawe na naite investigate kwi wamba bakaoa tugura police baite ba investigate society ki wamba bakaoa ntu wengwa na investigatwe kitha society yo twe kuithia kaoa na southment kina makia na charia twina information iko na neibu amba na uku ibwa kaoa ikakuyo Meru nkorokie jau na jom group wewe na ucharia information ira twini yo ibo bawusika ki wamba na ukubwa wamba kaoa gwiyo tuko kayika kwa nau ni antu bamwe ba ukubwa kiaria na ibo batwire ki wamba wa kaoa ibo ntona kaoa katikura Meru na ari ba Meru iba ilele project sheria yunjaro ya kaoa turaita public participation na ba mikulukia
koute muntu umwe kana baile bakaya utwira bura kukwendeka ni urimi mendekithire jaja kaua jarajari kibunge cio ijiri jeterete gukuruko ja watho ijamukirio bobwega ni arimi interesi ithiro cikienda kaua janthi gurune aria kuringana minista Peter Munya ntuku wa rugoroia augireja geta kuthirio ukia na kongole methuri ja arimi jaria batwirie kwa kagita ga karaja onike ombare yakwa CS Munya batuti andu na batu mero county coffee miras itwa setrode nande kwaria biashara nande agatwenda tumwira buruto kalinu ende guru na imbia akaigwa na kinyamu cha mani ararakia drero na ambuiro ni ari mbare ana mantu yao na inkura polisi ya Meru baita kuraya muno kuilela baba kuya kaua iba ilele antu yabo Minista Munya kware Nteto jume kurekeria ngari 10 gwetakire county 10 gutetheria arimi banini ngiri gana rimwe kenda ukurukira mubango jwa SIVAP twa thirikari nene SIVAP guyayo ni utethia arimi bara nini kwithira baitetheka kiri ukuria ngakacha na njira ya ubanankira uweso kana inya ya kuomba kurima kubabwithiria barabara kubenjira mboos kubabwithiria tundamu na mantu yange yau na i project itethetie county nyingi muno na ikinya Meru na ikinya Tharaka Nithi kiri county cia Meru project imo kuona ikuru cia mboo imwe icha kuma kiri project kuma kiri national government imwe small unda iracha tu irrigation tura tudogo na kinya tundamu tura tunini na kinya mathoko yamwe kumaneke project ye Gary Potra Ntoshoro TV kuma jake ngina kithupa Nairobi mbita Boniface Mongera akuru kuma egembe ni bonanite kurega kunganirwa kwao ni untu bwa Kenyamara kirapa gukurukira riria beta kugira mbecha ciao cia ukuru bankine akuru baba ugite batindaga batumite miraini ntuko yonthe na ugoro bwa kinya bakana batirono utethio ibakoromba thirikari kwija na njira ingi cia kubatetheria kuona kigina kiao na mpui Dennis Mugendi na Nteto eji KCB nekira pin kara kita teo baya gira ikwete ngwe lulu ni rugono rwa kwithikira rwege Minyamaro iria antu bakuru bakurukiraga abo ni bakijira mbesa cia ukurune aja mushine o Maua igembe South kairi mushine o Kangete igembe Central mbesa bairwe ni thirikari kenda ibatethagia ukurune bwao indi gutwikite kunenkirwa cio ni tagwite murampa toreya toya tueto kwamba kuya kinya ntuko igere ithatu utembeza tukuona ithende na mbeya kwandikirwe ari ni yega na 41 nganende ntirona no mpia na imbirwe computer kuthuka na igwa ende bayete kinya imaoro ndiuma kuraya baithikirite muno are bamwe bakwanya bali na mpara aria thira bagendaga kuma kuraja maturanthi lukiri kainda bagakunkua na gukinya antu aja kenda bamukira akiao indi bagatinda ntindo bakithiuruka gwa ni bankizi na ngono cia kamankura mara irore bia biara bite kuonekana mashinine mara uria muthie ne bakana bategantu patwi kinyama ilia tutumana tulia na pikipiki imwe atuithanga njirene ingi kara kinyo tucolia mwanga tukathiria kiumia twetere mbesa kinya muntu mikawe na atakara marandu yara barirwa bite kuma menge yukuma itura kirore gitura nonto bakwithia baina thina ya kwithira untu nandi bakurira thirikari amwe na kuria kandarasi eji itinenkirwe bankingi kana agent bangi ngekoro na kuruba beto na itokona ni antu ba kurosana lero tumiro message ke thimo nderia kuritacha mama indatilera kurita nonto bakwithira tiepini lakini ono ile pin ika kwa withheld intentionally ikaisimbi nonto bakwithwa if Equity can give that pin and if cooperative can give that pin automatically can't baba withhold that pin ageria ja andiki Nteto jakoraniria na arungamiri banki ya KCB ne jaremete kwa KCB ne vatkulwa Dennis Mugendi Weru TV mushine o Maua county ya Meru
Kagitenio kau bamwe bakuru baria bareterete mbeca iji cia ukurune obisini ya CDF ya Kangeta ibarite munyaka nyuma ya mubunge w'Gembe Central gutonyera na kwaraniria na banki rekweza na mbeca iji. Mubunge uju ariuga akuru barikarau kinya ntuku ijiri batatungatirwa untu buria amenerete bunene tabura tukwirwa ni Nicholas Chabari. Gikune kirindi ikia ekuru na akuru bakuru bankurukia miaka mirongo omugwanja barabethagirwo bakiguneka na mbeca iria inenkagirwo thini thirikari kiri akuru barabaethirwo tebumite ntura mwanya mwanya cia Gembe Central no ende kuringana na bo wamwe na kwithirwo ibakwegwa mbeca inu bariuga ibakurukiirwe kinyamara kinene nyuma ya gutumirwa baithire mbeca na rimwe baya bakaithira mbeca inu itirio na araba kwithirwo bagikurukira mithangiko inu eminene mbeca ni otwathina muno ntuketha muntu ari ukira rukiri akeya akarethia atene kinya bia kuria akarethia gwatuka acoka akana twainyana twatukirwa tuka mbeca ikaria tukoya ntuku tukoya ruina ringi na turi wariku no turi wa turuma twara ya muno na nitutuma twatumira uyana na 50 no chogea na 50 mbeca ikathira njirene na watho tirona ntuku na ruyu tobuo na ugeno buo nibyo thina tuona emu Ontobo wibo kujiritwo ni mujumbe wa Gembe Central uranwa abanenkirete kieni igia gwetagira mbeca inu kira kiri obichini ibwake bwa CDF oro ndirejire ndethira bakari nthia bonthe wo ndaritangwe obicine ndabatiao na kintu kira barane akio ndika risiti gakone ni okareterwa mbeca cia tuike ya ruari rukiri mbeca ire ciro cike ya ruari rukiri ndira woni pumira obicine mbetete lunch tha inyanya utire mbeca yo kariri kweya kuringana na akurubabu amwe na mujumbe uju ende bariuga ibwega banki ire kunenkanira mbeca inu ikaithirwo jena mitaratara emiega ya utigira akurubabu batikuthangika muno na bakaithagirwo bakiona mbeca guntukura bari akubi nyambangi tukayanirwe bangi nengi ko abua nikenda tuono tuyathuka kana bakaona kinyantu bangi bakongela tukoya kaongelwa machini kaongelwa tukoya mbeca hii ya tukainyana tuketho twina akaunti muntu arita akaunti ewe aetagura akayuke mbeca ni kuchumbura akuru ni kuchumbura ekuru ni kuchumbura antu bara thirikari kwenda utethia na banki ya KCB ni bwete kurura metho yekire agent baba ingi ntukwe kwaya na mbeca antu babetu ntindiriji ikeya mapema bakaya mbeca mapema na bakana mapema kuma Kangeta Gembe Central Betan Class Chabari. Kamiti ire atari ni Ministry ya Kithomo kuthiuruka ntere mwanya cia gutegera mutaratara jwa kurwa na murimo jwa nyimba muthenya jwa narua ni bakinyite kaunti ya Meru. Kamiti ijiriuga kaunti ya Meru ni bangite bwa kung'ana kurwa na murimo jo ende kuri na gitumi gya kwaramia utungata bwao kenda gutungatira kaunti ingi rimithurukirite bariure thirikari ukwaraniria na Ministry ya Ugima komithia untubu. Tax force ire thuri nikenda gutegera mandu jege murimo jwa nyimba kana kansa nikinyite ndene kaunti ya Meru na gutirimana na karia mutino jwa kangangi bana ya kansa. Tumechagua Meru County kama one of the 47 counties maneno ya janga la saratani. Sisi hapa tukija Meru County si ati tumekuja kwa sababu tuko na solutions. Tunataka kupata solutions kutoka kwa wananchi kutoka katika counties. Tunataka kuweka hizi solutions pamoja katika report ambayo tutaweza kuimplement kwa sababu hatuwezi wacha vitu shida hii ya saratani iendelee kuangamiza Wakenya. Bagwite kaunti ya Meru ni mwe kaunti la bathurite nikenda kwagirithia sibitari ya nyimba kana kansa irega atetheria kaunti ire akui equipment itekucha kung'ana iwima na ire ito ministry ni tengete station 10 kana region 10 ire ikomba kumanage cancer jana de Meru ni imwe Meru station imwe ire kethiro ekirungamira Marsabit, Samburu, Isiolo, Tharaka-Nithi ya na ndaje ujo ni otukwenda ku waka na buku Wendi baone kaunti ya Meru yombe kwaja na intobire bikwendekana nikenda bomba gutethera kiri wa kibubu. Kaunti ya Meru ni kaunti moja ambayo tumekuwa impressed na zile mikakati wanaweka. Kitu moja ambayo
tunataka kupata kutoka kwao, na tuliwauliza watupatie ni memorandum ili ishughulikiwe. So task force ikipata hiyo memorandum itaweka kwa ripoti yao, ya ripoti yetu tutaweka kwa ripoti yetu, na tutaona ni nini tunaweza fanya. Nkiripotera Weru TV Bitamuthuri Muriuki. Akariba kaunti ya Kirinyaga na Embu barabara ya kuwe na damu ya thibaba kaguneka bonene ni damage irere ya kuwe ya kureka gwakwa. Damage ire kinyete waki gicunje kya 60 na ijire kumakiregana igatetheria anene gukiria arimi Ntereji ni untugu kethro na imera biere o mwaka no untugu gukwithairwa na kimera kimwake na kinya arimi bamutere Ntere chamwe ya kaunti ya Embu kinya bo bakethro bakiguneka anene. Rita Mwaniki na Rugonoru. Demu ya thiba na iria irakwa mwena wa kaunti ya Kirinyaga nirongoretie gutethereria arimi a mucere akuma kaunti cia Embu na Kirinyaga kurimaga imera igiri vari mwaka. Gwa kavinda gaka arimi aya mararima kimera kimwe ni undu wa kwaga mai makwigana makiria kavinda crops and another package for this project for an additional 10,000 acres to bring the total area of irrigation for the Mwea irrigation scheme to 36,000 acres. Right now, because of the inadequacy in water, they're only able to do one crop in a season. But with this dam, they'll be able to do 2 crops in a year, and therefore doubling the benefits that arise from rice cultivation. Demu ino igakorwa indiku mwaka muku ukiuga ni uthire kwa uguo gukorwa igitumika kuma mwaka wa 2023. We are doing the project, as you have seen, is almost 62% complete. Down the line, we are doing good, and most of the works are progressing well. So we look forward to finish the project towards kiria gutonyera biashara ino kumana na kuongereka kwa mwigana wa migunda iria ikarimagwa undu umwe na kuongereka kwa imera vari mwaka. Kuna ile mashamba especially ile napakana na mto Thiba, saa ingine kukiwa na maji mingi, unaona ile mshere ambao iko karibu na mashamba yote inafagia. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbita kwa Rita Mwaniki wa Musiri. Etithia kwambiriria kubatetheria kujukia license kuringana na Vice Chancellor wa cukuru ijini ati John Mubango jo University uja kwenja na maturene kenda kinya kuonokia bamwe ba etithia ba bare batena license batika gwatagwe ni borithi. Mati Mugambi ni agutumenyithia tori na kubathomithia na nkinya kubanenkera license ukabatetheria kiriruti wira inu nuntu abrea ino etwikite ta industry tuona nwega tumaruthire training na ni twarire thirikari ndira twasainaga performance contract tukamathomithia na twauga tukaruta mbeca gwa bantu beta gwa corporate social responsibility thithia bonda na nkinya bia kuthomithia thithia ya kirigicigo mbunge kia Tharaka community kula riu twamera no nkinya matrinwe lakini no tumate train kamonde vinda rimwe twauga ni tuma train na phases riu ino ni phase ya mbere ni twathire twa train antuma chuka ingamba ng'ombe riu turi mala. Next month tukathie Tharaka nikendwa na mumatrinwa kurukinjo kana uritia thithia bonda bakuthungira kirisako kenda bakaomba gutethaniria na mbeca akagita karai kwendekana twamera no nkinya wa muntu ethirwe ari party ya sako already gugukure na mara sako ya mbunda na riu mara matinjoinite ni manjoini no ntu sako ni gintu gia kuungania mbeca riria iribo muntu uria ukwenda uri na untu akurutha akaruta abo na riu muntu atithinika tita kuukia mbeca na kuthie muci nacio kogu ni tukuma encourage matonye sakoni nikenda matethanagie na antu bau mangi monthe na njira ya mbeca kagitanu waku nweza kari mwandiki ura nwe mukaririgite wa kiama kia bonda age gicigo mbunge kia Maraha augite wagia bora license kiria thithia bonda ba gicigo mbunge kwira rithi nene baingi bao bakigwata gwantugo bwambere turi tutugisumbulwa ni bodisi kwa kagita ni tonto it is one of the requirement ule ya boda operator batina inyegia kumba kwenda bakigitate bakigwata those licenses ndagwa this a golden opportunity kana mbuge ni kanya kamwe kabata muno ndeni otulo bwa antu ba boda kana na boda bala bali ba mala
gutuka tukugita atia tukona chance yeu. Kiripotera Weru TV kuma gicigo mbunge kia Maraha, mbitagwa Mateni Mugambi. Abiashara ba thoko ya Kanguto ni bakuromba ukaria kuongerwa thoko ne ubaugite kwa kagita na ndemita chao cha stima chithiritwe ikigito ne antu bate kumenyeka. Nkurukini bamenerete KPLC bakiuga kaba kubaringithania na Wambabo. Samagashima ne agutariria Nkuruki. Biashara thokoni ya Kanguto wadi ya Mariani baigitwe bakithangi kwa namba barabakuga baigitwe bakibayera tumitambo to kuthima utumiri bwa stima ta 2 token meters. Bariuga Wambabo borithi mbere utugo maindukira arabakuga boriumania na wagibokaria bukinyaniru ntereinu. Kanguto ni kwa iro tutokeni twenge bakube tu Nteto le goko market kakwa niko gatigirwe na gatoke nikago gutiga antira gande toro ndaraga gucuthiriria giria gakaiwa ni siwo tuko ni maruthogu makathie tari kwina muthenya mari mucie gwetu na nika macite kuya nabo mbati musuri gwatuika ntu mata mamite na riria amba mau monirwe ni maurire. Kuringana na abiashara babu kuthuka wagitakira kiamurikaga thokoni enu ikuongerete wagibubu bokaria bakiuragia thirikari ya kaunti ibarekebishire gitagiku. Akiu ni kiathukire gakimuntagwa cia kinya 6 kiraoko cia kinya thaci gikaborua kogwa na mwamba kenda kuya agacha aborie nikenda bota kuya wega kogwa nigitwaromba nigise kiruthwe nikenda kimutagia kirikio na kiboragia kirikio tunkigwa twina security ungigua ori untu mwega muno buria kwari ni macuthiririe mwenani wegi security. Iba kumeneria kambuni ya ugaibo mainya KPLC bakiuga ati no mwanka wigwe amba babu barichoka kubaenderia tokeni inu nonto tatiga kiri kambuni enu amba babu bationa bantu ange aguchiendia. Na riu nikenda untunu wa tokeni ta inu wa tokeni nyibane antu makenya pa wa marungame mwanyani matike tokeni inu twaiwo matikathi gucokerwa matutetherie na njirenu watunkiromba na kampuni inu ya Kenya Power icuthiririe untunu muntu ria engigwe na mita itina rietwa riawe ni macuthiririe muno na ni makinyitie bantu maua muntu ria utina mita kuthoma rietwa riawe apply stima kaire 15,000 na ku apply stima 15,000 walibite mbia ciingi untunu ungigwa ri mumo muno kogu ni macuthiririe mwenani unua nau na nikenda gutikegwe kwina wa muntu egwe na mita ina rietwa riawe nikenda gutikegwe kwina wamba wa muthemba tonu. Kiripotera Weru TV kuma thokoni ya Kanguto gicigo bunge ya Chukagamba Ng'ombe mbita wa Samuel Gaishima. Akariba ntura chia kathine intwa mwari na kinyaka ntheleo wodine anjia ni bachumirite na kumeneria MC wao ureba kuga ni abatejanirite. Akariba bariuga njira chao ni chiorire na bationaga kinya kwa gwitira kagite ni ukau na bwa Kristo bakanisa ya Full Gospel ya Kambo wodi ya Kithigania West. Kinyabo ni bachumirite na kuthondeka barabara imwe ntereu bakiuga ni ugwati bunene kiribo. Kevin Kimathi ni agotumenyithia. Barabara ye atorwa mwaramu imuntu wetu apie angai kaia atura twamwaru wa twa IPA wa mwasimu Isaac Mikanyaru twamure nacho kuthithia atwanega tora mwaramu barabara teremi twamure amutanoshe nega tora barabara mwaramu barabara teremi na noko me barabara teremi akolo tora mwaramu kunyo mitandase barabara twata mwaramu na meitashiko yoro renge batura babachokira thirikari gatangweri yayo na kunyuma ya gukira mutho kurenga igiri maramu gwitura barabara ineji ya kuma ntureni akathine ukurukira itwa mwari na kandhere uwandini anjia igembe centro bariuga jo atigiro mathumba matheri na gutuma ugendi bukaremania untu bashumirite bari bongwa na arwa kujunyagaria ende kuma ntuko batureyo ibeire kwa tugateo tubwetheria maranji otwira lori ekuthuka tractor yete kukinyanga monka ero kinyira eso to muriga thimo kwa tugate kuonekana pio na ari kuringwa thimo ringe aja kurumana wantu nyibandamane iro ria tuoneka tukiatua gwece tutuingirieria kwa tunyangari twasi ngari wasie kwa mwakorora na itiamu cietu
watu kwa sibeka watu ngare mwenderia watu ngare yantoro ndo membra deto na kulukira tsara musinjira nara iri Nteto Kithumba na ndi balitumana batesereri kiri MC Isaya Kanyaru asokere nture neji one imbie kuria ingi iwo twaromba kabisa na kiao na keteje kenene ndeni ya ntora mwasimu wa kiri Kanyaru botweke werone buya botuhore barabara yetu kuntu na kutukiraniria na MC ona njire ya thimu akuwa tractor nirajunagaragia ni kwithirwa arithondeka barabara cionthe indi mbati nthuku yathuka na rua igacokera gutigitumi gia gukia makari isire cia njira cia njia mwena na juju wandi ya Kithi Tigania West ashirika bakanisa ya Fungo Speo Kambo nibo kirite na kuthondeka barabara gitumi bakagwa MC wao kaithia na mamire ngugine na kuna menye mwanga ya 2022 kithuranone akinduka akithura gitini gya sendukire na bangi girete nyamweshimwa report ye anda mwira mweshimwa bwithie no kabalabala kaua Kenya konka kinya no ntuito ina mujengo ende ngari ono no kuretera material che waka mweshimwa ambire ndi ngari no ikamate are kaumba ara ya tira shirika bakamate na neturo badwe barabara chia to dona nyawe tere nyamarure badu nyato dona nyawe tere bikibiki badu tore te vena ro terero ku badu mweshimwa ka evya na no are ntore aromba kura itogwa batu tata tayari werenge kolingana na boroto ne die madharau kaithia na to thina me yake uyo onthe mwaka yumwe uti na tutikona ya tu na imani no buru Dennis Mugendi Weru TV nturini ya Kambo wandini ya Kithi Tigania West County ya Meru. Murungamiri wa mutaratara jo mweru jo mathomo wa Marimanti Zone ya kuria chiari kwa mukira mutaratara jo CBC mono kire chukuru cha primary kagitene ukawa bisaojo ni atumirite ugaruruku bo ministry ya mathomo bore ugite chukuru iri kathithirwa KCP no mwanka chethirwe na rito batekunyira 40 Paul Wakabithi na agutwacho Kiari cukuru ni Marimanti winazi muthenya gwemthe ikiri graduation irekorothiritwe ana ba PP2 ni kingo bomba kwibunga na grade 1 ta mutuko wata mutongere wa mathomo kiri zone ya Marimanti bwana Mutwiri Kiugo nombite gutariria CBC now is here to stay. Mzazi, CBC haiendi, tuko nayo mpaka sijui lini. Na hii CBC inataka hands on sana. Sio mambo ya kusoma vitabu, umesoma vitabu vingapi, how many what and how many marks what. Hakuna. Akioria ciari gutigiri bako watambaru mutaratara uyo gwimbia ukumenyekana ta CBC. Wazazi walio na heshima zao, ukiona mtoto akifanya, try to see how better you can assist. Your skill yake anayo. That is the kind of now learning that has come back with a branded name CBC, competence based curriculum. What the child can do better. Bwana ikiwa kiari nkurukina therete tibora sukuri retekagirio gutuika center ya KCP 815 kwanjiria monka tuko wata namba ino niretiria na gutuika ane 40. This time round police ikakuja ikasema hapana, sio hata 15, waende mpaka 40. Wakapandisha 40, candidature of 40. If your school has no candidature of 40, hakuna kuwa center, munaenda to the nearest center which qualifies. Madam Magdalene Kiremori mwalimu na wikinyithite mambrania ma. Wanafunzi wacha to TBD, we ensure that at least tutiranenkera ciari betu ntheja ya kwendithaka na mburi na into bya navyo tucoka tutacukuru. Manager wa cukuru no bwana Karumia kiruta mbeto kira ciari gutigiri bakureithiria ana bao mono kagitaga ka bathite kuinga cukuru. Kiwa manager wa shule hii, naomba watoto waangaliwe sana kana baraithiro muno no ntukara kureithira mwana mantu kwa mali kumaingi muno ndugono ntubambiyo ibukuwa kinyendi wani bagutekwa nyara hata watu wazima kinyantu bana bongo bagutekwa nyara bakathigo nabo rwana ruro ni rutekwa nyara rukathigo na ru ukerwa ntembecha milioni chire kana ukalingira thimu riaga kurira ukerwa le tembecha
koguru andro idiro muno. Nkiripotera Weru TV kumantere Chethraka Mbeto wa Paul Ogwa Kabithe. Achethi ba Kenya barungurwa miaka 23 rukirirwa Jumatano ni betete nthiguru na Ethiopia kuibangania ni untu wa mitetho ya Sekafa iria kambiriria Jumamosi iji tariki 17. Kocha na achethi ba gikosi giki bakiaria baugite ibaibangite bwa kung'ana ni untu wa mitetho iji. Rwangirwa kurungamira michetho ya maguru FKF ni rugurite mutaratara jwa gukiria mubira jwa maguru jwari. Mutaratara jujuri na mubango jwa gutigira kuri na timu yari ya nthiguru ligi chiari babethe mubira jwari jwa maturene na jangi jama inge kenda gutigira mubira jwa maguru jwari ni jwa gukira. Wapi makofi jamani? Wapi makofi ya pia naye kwenye picha ya gazeti. Oh yes. Smile kidogo jamani. Smile kidogo jamani. So 2021 to 2027, we're looking at a span of 2 World Cups. Sometimes we never say for sure we will qualify, so it's good to give you a chance, yourself a chance for 2 shots. While I'm here, 23 and 27 is a span for this strategy in what we want to do. If we go to the World Cup in 23, we still want to go in 27. If we don't go in 23, then we want to go in 27. That's the timeline you're looking at. Our numbers is at least 50,000 girls. In that right now we're on 2,800. I can say that this is a very bold step that looks to ensure that every talent across the country is tapped. We create opportunities through the grassroots program to ensure that every kid... The schools, having them on board so that they play in our own leagues. That's where we are going to make sure that these numbers increase. When girls are 13, they're already playing football, then we can identify the best. So we're talking about leagues and competition because you cannot scout a kid from home. You will ensure that we create a platform for them to play and be seen. And through these programs, and through these competitions, we will be able to identify emerging talents and place them in centers of excellence. So anytime they are focusing on women football, it gives us a platform. We feel encouraged. You know, we've been playing for this league for way too long. No sponsorship, but we still keep on pushing because we are seeing some hopes. Yeah. Hau nio twakinyira mutheto wa Nteto chetu cheru thithatu tuchemanie rujuru kiri ndene ya mubango jwa kugukia betagwa Maureen Kinya monanitwa mathithio ni Jacinta Kagweria. Good night. Ni Weru TV. Twitter icone. It's our beef, burger and chips.